Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó mor Rohingya baf báiyain, maa boinain, ze ze durot asó, e durot sói salamot asó buli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu onorálla arekkán video ainní, hás gorí video gán hámaka dusára báindor hañsé video gán share goríba. Ar video gán cúruttu foijjonto last foijjonto hámaka video gán saibá. Ar video mazé ki hoódde, hodún Arkanor zobinor murá bútottu maa boinain baf báiyainde guzoriyóre ki hoódde yián ekká gorí onorá óite, aññí óite zim dóriyoré ekká gorí fúni sai. Ji Anuar bái, añára beci dukkór mazé, mastor Anuar báiyore homot de ziya. Añára beci dukkór mazé murá bútore 10-20 dinor uwacca. Añára kala kassa hé táki gura bacca ókkol mori zargói. Ji, er honikka saájjo modot gorí faile beci behétor óibo. Te añára mane modot saájjo ze kessú saájjo no. Mane one gorí faile. Hás gorí mor Rohingya zati báiyain, onorá video mazé ki hoiyé de yián onorá fúinno. Maa boinain, baf báiyain, aññí aiyóre murá zongolor bútor. Aññí hindilla zóror mazé, kéne zór, kéne roid. Tákibolla honó hítabattu uggúa honó façi nái, táibolla honó uggúa eçe honó decci bailla soil far nái. Aññí murá bútottu guzoredde, ó Anuar bái, ó Anuar bái. One sailé Allar waste añáráre kessú modot foóñsai di faribá, yián hoiyé guzoredde onorá fúinno. Tóile añárar hañsé video yián foóñsai di kiyólla? Endilla insaniyotor haz gorí de yián hoói fari baade. Tóile onorá zedún niki Rohingya zati báiyain, ó kalma foijjé de musolman, ziín niki Arkanor zominor mazé Mog bagir zulumottu zanadde iman basaibólla buli hoói ziín niki ehón murá bútore góille gái, ziíne niki hána hái no fare. Iínoré zodi onorá hábai, hána hábai dói tákile, lekin onorá súafot baki óiba. Hás gorí kiyólla hoóidde hoilé mor báiyain, aziya só onorá, murá bútore hondilla kiskisar. Tóile aziya añára de tuáñr zodi bóin bái zodi éçe tákito, añára tuáñra honódin honó halotor mazé bordac gorí no faittám. Tóile yián buzíyoré, iíno añárar báiyain, iíno añárar bóinain, inde Arkanor zominor, Butidongor cóoror. Aziya itará murá bútor 10-15 din ói zargói de, hána hoçé, tará faní hoçé, tará bacca ókkol mori zargói buli hoó mor báiyain. Yíanolla buli onoráttu zodi héndilla zodi sódka hérat zodi modot zodi dibar táke dói tákile, ziín niki maa boinain onorá añár dhakóttu video mazé guzoijjé de dekó, itarár sukór fanígún fusí loibá buli aññí acá gorí. Zeggúa niki eskingor mazé nombor dekó, nombor ibá loi zodi zugazug óiye dói tákile, e maa boinaindóre onorá ziyán niki modot goríba, modottún éçe foóñsibó buli aññí acá gorí.